Oh, wëllkomm zréck. Jo, ech weess, ech hu gesot, ech wär fäerdeg fir des Saison an eigentlech wär ech erëm hei am September. Mee mir sinn hei fir gutt Grënn, an zwar Deathlane huet hiren éischten offizielle Music Video oder Lyrical Music Video zu hirer éischter richteger Single Chains of Pain released. Jo, da kann ech jo bal net widderstoen, da muss ech jo bal kucken ëm wat et do geet. Also Deathlane, fir déi wou dat net wëssen, Deathlane mécht Deathcore an Deathcore ass eppes wat iergendwéi zu Lëtzebuerg déi lescht 15 Joer e bësse vergiess ginn ass, hunn ech d'Gefill. Do war esou eng, esou eng Emergence an de Mëtt 2000er, wou ech selwer och matgemaach hunn. Do war ganz vill gutt a ganz vill net esou gutt Bands. Also dat, wat ech vun Deathlane schonn héieren hunn, dat ass richteg gäil. Dofir, ech ginn dovun aus, dass dat heiten net vill manner gäil ass. An ech mengen, fir elo hei net vill Zäit ze verléieren, soen ech einfach mol direkt Let's go a mir lauschteren elo Deathlane mat Chains in Pain. Ech erwaarde mer mat zwou Minutte 50 e ganz knackegen a ganz heavy Track, dofir mir gesinn dat elo. Chains in Pain. Mhm. Ech hu mer näischt anesches erwaart. Gutt chunky. Seng Stëmm ass einfach nëmme mëll. Ass verréckt wat dee mécht, gell? Ech behaapte mol einfach ganz staark, dass keen aneren hei zu Land wou et esou hikritt wéi hien. Dann eng Kéier gutt zeréck bei den Chunk. Saugutt Produktioun. Mmh. Ok, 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 jo. Ech muss mech ganz grouss entschëllegen, ech hunn et bis elo nach net op eng Deathlane Show gepackt. All Kéiers wann ech wollt goen, war iergendeppes dertëschent komm oder ech war ze spéit oder soss iergendeppes. Mee ech muss déi Band onbedéngt live gesinn. An ech erwaarde mer och, dass wahrscheinlech an ganz noer Zukunft hei wahrscheinlech och en Album oder iergendeppes Ähnleches wäert an deem Format kommen. Also wann et esou gutt produzéiert ass wéi dat doten, dat do war Chains of Pain, also jo, Deathcore ass net dout, he, Deathcore ass hei, Core Kids for life. Dofir, also ech wäert op jiddefalls alles vun Deathlane an dem Link an der Description man. An dann ginn ech iech e staarke Rot ze kucken, wat dës Band wahrscheinlech an nächster Zukunft wäert liwweren. Ech mengen dat do ass just den Ufank. An dofir, ech weess, wéi gesot, ech hat gesot bis September, mee ka sinn, datt ech der nach maachen, wie weess. Also never say never. Dofir kuckt wat Deathlane. nach sou mécht an jo, support your locals basically. An domat wënschen ech e ganz schéinen Dag an bis geschwënn erëm hei bei Kaméidi.